Abaoe penn-kentañ ar sizhun eo erruet ur gazetennerez nevez e Frañs 3. Amañ emaon en ur sal e-lec'h e vez lakaet an holl mekanikoù evit filmañ ha kemer ar son. Mia a zo stajiadez eilvet klas. Implijout ur mikro, kinnig sujedoù ha lenn ar gazetenn, Mia a zesk diazezoù ar vicher. Plijet on gant ar micher-mañ hag graet em boa dija ur staj diwar-benn ar kazetenniñ hag bah n'em boa ket gwelet mat al labour kazetenner gant ar c'hamera ha tout ha neuze divizet 'm eus ober amañ evit kadarnaat ar mennozh d'ober marteze al labour-mañ war-lerc'h. Mia n'emañ ket e-unan, 7000 skoliad war-ugent a ra stajoù e Breizh. Morgane, skoliatad e lise Diwan a heul Jocelyn. Labourat a ra e darempredoù etrebroadel evit micherioù liammet gant ar mor. Me zo dedennet gant ar micher a zo gant micherioù ar mor hag tout an traoù e-giz-se hag gwir eo eo enfin me zo e-barzh quoi aze ne c'hellan ket ober tostoc'h quoi. Ur staj micherel eo. Morgane a sikour Jocelyn en e labour pemdeziek. Deskiñ a ra en ur ober. E-barzh an traoù on quoi. Enfin, da skouer dec'h e oan o sellout ouzh enfin, penaos e ra evit kaout darempredoù gant ar broioù all hag gouzout a ran tout quoi. Enfin, komz a ran ivez gant an tud eus estrenvro, setu dedennus eo. Ur skiant-prenet a zo a-bouez evit Morgane. Reiñ a ra dezhi mennozhioù micherel evit an dazont. Unan eus palioù ar stajoù nevez-se, krouet gant ar gouarnamant ar bloaz-mañ.